Ya estoy grabando y ni siquiera se ve. Ay, qué rico. Necesito luz. Ah, no tiene casi celular, ¿verdad? No, tonto. Pon la lucecita. Pon la lamparita. Hola, Unai. Hola. Aquí Rochelle dice, la lucecita. Eso. Sí tiene flash, mira. Estamos muy felices de estar aquí en la fogatita. Y acá, ¡ay, una mochila! Llegué feliz. Necesitamos más bombones. No sé qué pasa. ¡Ay, miedo! ¡Ay! Lo maté. ¿Qué? ¿Qué pasó? Necesitamos los bombones.